Nathan Wood. Kane Owen. That's Wood. Whitmore. I'm sure Ciro the nawr. Whitmore and Dali Bins. Oh, Wood! Wood yn casglu y bêl yna. O, Whitmore di gadael I. A'r ergyd. Agos iawn I taro targed yn ar y gosaf yn yr I dod. Mae hwnna yw'r cyfle gorau. Kane Owen. Cicrydd mewn safle peryglis. Wel, mae'n edrych at y Kane Owen gath y gol. Dan Jeffries yn gweud bod y heb cael y cyffyrddiad. Am gol gan Kane Owen. Nôl fewn yn y tîm ers mis Hydref. Croeso nôl Kane. Lewis Tramley yr eilydd. Ciro Tweedy. Tramley, yn i'r cwrt. Tramley ar ergyd yn isel. Ond yn syth at Absalom. Yr eilydd yn trio creu argraff. Mae'r munudau ychwanegol wedi cael ei chwarae. Os yna ddrama hwyr yn mynyn. I Bontypridd yn gallu dwy'n pwynt. Wel, mae'n apelio. Cryf am lawio. A trosedd. Ond chwiban ola Nick Pratt. Yn achub Pen-y-bont sy'n dwy'n y pwyntiau I gyd. A mae'n gorffen yn Pontypridd dim Pen-y-bont. Un.